Borok kuni ongka bondu banda lama gana ro achugui tonglaimani kok salai tongo ah jorao no cherai masa amtui life ro borok kuni no nukha borok kuni no nukmani nugui borok gana thangui nei saka norok kuni ani raba no kisa ferei de faimano norok oro samung tangya haisa achugui tong kiba ah raba ferejaknai tongo jone 50 taka rina no ani oro fainai pheropai hinui acharai bongno samani yagulo borok joli jagui cherai kwtui okra rok no haike kok sao hinui bono hain bunan ongoi kutugui thangni thangni hinui aro ni domong rui roka borok cherai rok bai poito borok haike sajaka hinui borok kunui kunui lasijaka borok haike ah cherai bai sai kalangjakmani yagulo no borok haike lachi nugui nei tar pore borok samung tangani hinui kaisa uansuk laika ah samung tangnai hinui borok uansuk laimani bo borok ni abo uansukmani hinkhe tamo jaita naidi hinkhe samung tangnani uansukmani bo borok kaisa abo buino dagai khainai si buino aro rang nanai ah bagui no borok kaisa mukush thubui nei kwpalo kaisa kaisa khe thubui nei phaika chini dal lila hinkhe direct chakur najak pun bukur khungjaknai chakur abo bai no borok sikirui nei rang nanai ah jaga no borok haike achugui kunui kok salai tongphuru hinkhe borok faipro hinkhe tamo ongkha borok tamo khe sikiri aboni 1 ghonta ba 2 ghonta ni pore hinkhe no bo pun bahan bai mai machia hinui jolijagui kok sai tongo ah jarao bono sikok rok nahanui nai tongo ah jarao bo pun bahan bai mai machia hinui jolijagui tei masa no kutugui nei sai tongo boni dolo ah jarao hinkhe bono romani bahai khe romlaikha hinkhe naitongdi bo abo haike kok sai tongphuru no ah sikok rok hinkhe bono huijagui nai tongkha ah jarao boni mobile rok no nugui nei cover iphone ni thupjak nugui nei ah cover abo iphone no bono aro rang tongnai no hinui faini bono sikok rok rompaika romui nei boni je rang tongmani abono sekpainakha masa hinkhe gana romui chakur phunugui tongkha ah chakur ongkha kaisa pun bukur khungmani chakur aboni wasip bohog mothorui nei buksa sogui khimnai hinui sawui nei bono sikiri tongkha tei masa hwnkhe boni iphone hinui naikika abo kintu iphone ya haino mobile no borok iphone hinui khaka abo tash o cover thupjak ongoi nei abono abo saruka bobo abo cover si abo iphone mobile ya hinui hapaisi borok twlang thango iphone mobile hinui sikok bwli siyan bagui nei twlang thangka hinkhe borok haike bono khlai nei haike khallai thaka ah sikok mangnui rok masa ni aro ni mobile o khogoi tui faimani pore hain hai yang tei masa bike chalogui faimani lama tui ah jarao no borok ah pun bukur khungnai chakur bai hain hai ah borok no bo lama kasing sikirui nei boni aro ni rang rok segani nai tongkha rang rok segani nai tongphuru hwnkhe borok siya ah borok sabo abo bo tamo abo borok siya kintu abo hinkhe yang police si boni ukulogo silai berjak kintu borok abono saimaya boni aro hain hai rangmang sanui tongkha ah sikok mangnui rok rang nanani bagui bono yorti rok khlai tongkha haifano bo police ni bagui bo kiriya ah sikok mangnui no ah sikok rok bono aro rang no sano haifano bo kiriya doi kariya olo lastik diya hinkhe boni silai karimani pore hinkhe borok kirijagui nei kharka ah pore ah sikok mangnui no taita khok de buino haita khaide hinui police sawui bujogui yakarokha ang pore police ni idea kaisa faika bo borok masa no bwtharna hinui tongmani ah sikok mangnui no daginai bwtharwi swnano hinui idea khaika ah idea khaimani pore ah bakso no kaisa rukha borok kunui no ah sikok mangnui no ta khulokdi abo khulokka hinkhe direct boni mobile o phai nukphainai hinui saka ah sikok no masa aro bisapor phalui tongnai ah bisapor phalui tongnai thangui nei ruidi ruinai norok kebo siyatike ruinai phaipaidi hinui ah sikok mangnui no ah police ah baksa no yaphai rokha ah sikok mangnui bo rang rokha hinkhe tlang ruinai hinui ah police no haike saka aboni bagui ah police bong no rang rui rokha twlangui aro kaipadi hinui sai rokha aboni bagui borok ah baksa no twlang thangka aro rang nawui nei twlang thangka ah bisapor phalnai ni aro ah bisapor phalnai ni aro o masa bisapor nawui nei chuak nungui tongo ah jarao hinkhe no bisapor phalnaisa bo lab manui tongo hinkhe bisapor bo phalui tongbo nokla o manui karipaijak ah jaga bisapor phalui tongo ah jaga o no sikok mangnui rok thangui sogui kha borok ni ah bag no twlangui nei ah jarao sikok rok no tamhinui saka e bag ero tongra thu chung ayang chuak naiphaigena hinui sai thangani bagui borok ah sikok no saka nong iro chuak de tong chuak kwchak hinui saka ah jaga hinkhe chuak kwchak kwrui tei kaisa si tongo hinui saka aboni bagui ah jaga manthogi ah bai chuak hinkhe tei kaisa no aro thangui nei painai gena hinui ah bag no aro kwlangui thangui borok tei masa no aro chuak painani thangka hinkhe ah thangpuro hinkhe no tam ongkha chung bwskang thangui nailainai.
taini dino hingke no masa borok khari phaika borok bag rwmani abo boom si boom pekhogui thuika masa hospital o bwkharo nukjakpai tongkha hinui boni loge no phai sapaika boni loge achukgui tongmani achuno je boom rohonai abo police abo chuno boom si rohor abo bag ya hinui saka afro hingke borok kunui kirijagui tongkha tamo khaiya kunu phano bail manjakya yang bo hai news o bo sai tongkha news o sai tongkha boom tuir phainai borok mangnoi abo kintu bumung maya haipano sini o abisabur phalnaisa tamhini saka naidi bobo chuang nungui tongo boni barinda o ajaro bisaburo som kom kalaikha hinui sao hingke tekisa som rugana hinui bo som nan thangsini abisabur chuang nungui tongnaisa boni aro bisabur nana thangmani khulogui naikha khulogui naifro hingkle pekhogui bon mukhang rok nukjakpaikha hini saka boni aro bono khe mwtai rok no basi rokkhana hinui bo je news khai tongmani bono sai khana rokha hingke mangnoi rok bono bag tongra thu bono sini hinui aro phainai bono bag kalangui thangkha haisini bo som nana thangsini boom pekhogui bon bwkha rok pura pharipaikha yango hingke police yang bakpar sai tongkha news rok bai sungjakmani bagui yangle bo se boom no rohoinai chikor yaktui boom pekhogru yangle bo news rok no kaham kele sai tongkha yang asol man hingkle bosi haifano boni asol man to saimaya abo police dalar sai tongkha news rok no abo chung next video phaipro hingkle chung nalainai police mar manjak na manjia hingke chung next video ni bagui chung naisingui tonglainai hingke norok video no tomung nai chajagui tongkha hingkle video no like khaidi tei share khaidi borobu kirijakmani baira khari thalnai hinui salaika tini horcha chung chekamuri tolao no thulaisinai hinui kirijakmani tini salchairo thusinai hinui borok police rok phaiya chini swkang no chekamuri tola thangka thunani bagui।